Kapal Orca 02. Orca 1 masih jauh lah. Orca 1. KP Orca 02, Kementerian Kelautan dan Perikanan. Kami ad hoc kapal ikan asing Vietnam dari Laut Natuna Selatan. Kapalnya kita lihat di belakang, lagi diawaki oleh kru kapal Orca 02. Dalam perjalanan kita juga ini dibantu oleh US Navy Ship 10 ke laut itu bercanda. Ini kita lihat di ice ada US Navy lagi melintas, posisinya dekat dengan Orca 02, US Navy Ship 10 di Laut Natuna bagian selatan. Demikian sementara informasi dari Humas KP Orca 02. Selamat siang. Laut Natuna Selatan, 1 Maret 2020. Kementerian Kelautan dan Perikanan. Sekarang yang dipimpin oleh menterinya Bapak Edi Prabowo.